Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizi soracak olursanız iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım bir de. Maalesef Selen'im ishal oldu. Ve geceleri çok ağladı, çok uyandı. Çok gece... Ya kızım bu niye böyle zor girdi ya? Geceleri çok kötü uyudu işte. Çok kalktım. Ben de işte uykusuz kaldım ve çok yorgundum. Ondan sonra benim boğazım ağrıyor. Ben kötüyüm işte biraz. Üşütmüşüm. Şimdi arkadaşlar hazırlandık. Hastaneye gidiyoruz. Bugün maalesef Selen'le yalnız gidiyoruz. Babamız çalışıyor. Arabayı bana bıraktı. Evet. Evet annem, baba. Baba sonra gelecek, tamam mı bir tane? Baba şimdi yok. Öyle şimdi işte hazırlandık. Gideceğiz. Bugün bir kere daha kontrol olacağım. Sonra bir daha olacağım. Ondan sonra bitti zaten. Aynen. Şimdi biz artık çıkalım arkadaşlar. Benim kızım cici oldu. Bebeklerinde yanında taşıyor. Değil mi anne? Baby. Evet anne. Öpücük. Anne de öpücük var mı? Hayır, ben senden istiyorum. Öp beni öp. Öpme. Artık öpmüyor. Selen artık eskisi gibi öpmüyor. Niye öpmüyorsun? Sen büyüyor musun? Gidelim mi? Gidelim mi? Basnin. Neyse arkadaşlar da biz gidelim. Evet arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Şimdi Etsana geldik kızımla. Sonra babamızı işten alacağız, eve getireceğiz değil mi anneciğim? Açıyorum anneciğim ama iki araba geldi şu an. Dur. Şunları bir çekelim. Şuraya. Seni buraya oturturalım anneciğim. Ayakları. Aferin. Hadi bakalım şimdi bir alışveriş yapalım kızımla. Değil mi anneciğim? Yani biz eve geleli saatler oldu arkadaşlar. Uyuduk, uyandık. Ben de şimdi işte yemek hazırlıyorum. Dana etini kızartıyorum. Ondan sonra patatesle havuçlu sulu yemek yapacağım işte. Gulaş tarzına. Yanında bulgur pilavı yapacağım. O kadar yorgunum ki size anlatamam. Etler işte gelir gelmez düzenledim, ettim. Ondan sonra anneciğim o ses mi bir tane? Ondan sonra işte aynen onları hallettim. Şimdi de işte birkaç şeylerim daha var, onları halledeceğim. Aynen arkadaşlar. Sonra bir şey yapmak istiyorum, birkaç poğaça ya da börek bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra şey atmak istiyorum. Adı neydi? Buzdolabına, derin dondurucuya yani. Öyle hani hazırda dursun diye. Hızlı olması gerektiğini hemen çıkarıp sadece ısıtayım diye. Öyle. Ben bir yemeğimi yapayım, sonra size göstereyim ne yaptığımı. Savaş antrenmanda arkadaşlar. Selen'le evdeyiz işte. İnanın hala o kadar yorgunum ki de boğazım ağrıyor. Hem bir yemek yapmak istiyorum. Yemek istiyorum. Açmak. Evet arkadaşlar, yemeğimi hazırladım. Böyle bulgur pilavıyla rind gulaş yaptım. Dana etiyle patates, havuç. Şöyle şimdi bunları oturup yiyeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Yeni günden merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Kızımı hazırladım. Gidiyoruz. Yengem de burada. Bugün yeğenimin
arkadaşlar. Aslında gerçek doğum günü değil. O geçti bile. Partisi var işte. Onun için bir şeyler alacağız. Aslında hazırda bir şeyimiz var zaten. Ama ufak tefek bir şeyler de almak istiyoruz yanına. O yüzden sabah şimdi erken kalktık. Yengem beni almaya geldi. Savaş çalışıyor. Oraya gideceğiz işte. Yani alışverişe gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Şu ayakkabıyı da çocuğa zor giydiriyorum valla. Anneciğim girdi mi? Hadi bakalım gidelim o zaman. Kalk. Ayağa kalk. Hoppa. Annem. Evet, arabaya bindik gidiyoruz şimdi. Selen'im burada. Arkadaşlar işlerimizi hallettik şimdi. Burada oturuyoruz, biraz parktayız. Selen'le yengesi. Küçük benim kızım daha ya. Arkadaşlar biz alışverişe gittik geldik. Her şeyi hallettik. Hediyeleri paketledik ettik. Çok stresli geçti. Hazırlandım bile şimdi. Yeğenimin doğum gününe gidiyoruz. İnanın kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çünkü güzel olmadığını düşünüyorum. Ne makyajımı beğendim, ne giyindiklerimi beğendim. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle. Arkadaşlar kendimi o kadar çirkin buluyorum ki size anlatamam. 5 dakika. Ay. 5 dakikalık makyajdı yani. Çok iğrenç. Neyse kızım güzel oldu. Aa devam uyuyor. İyi ne güzel. Arkadaşlar geldik. Böyle süs buraya yapıldı. Oyuncaklar falan burada, içecekler. Böyle masa süslenmiş. Böyle çocuklar şimdi oynuyor. Arkadaşlar şu an videoyu editliyordum. 7 ya da 8 dakikalık video olmuş. Ne diyecektim hızlıca. Anneciğim gel bir tanem, gitme annem. Burada kal. Baba gelecek. Arkadaşlar kısaca bir şey söylemek istiyorum. İnanın şu 2-3 gündür motivasyonum yine bayağı bir düşüktü. Çünkü Selen öksürüyordu, ben öksürüyordum. Hala öksürüyoruz, çok kötüyüz. Hani şu an mesela öksürük yok ama birden başladı mı böyle acayip başlıyor. Ve böyle boğazın yırtılacakmış gibi oluyorsun. Ve bana bir öneriniz varsa ya da Selen için gerçekten çok sevinirim. Daha çok Selen'imin için, çünkü Selen'im bayağı bir öksürüyor, böyle kusacak gibi oluyor. Gece bende de öyleydi. Ama ev eşyalarıyla bir şeyler yapabiliyorsam, önerileriniz varsa gerçekten alabilirim. Çok sevinirim. Çünkü bunun için doktora gidip ve eczaneye gidip soruşturmak istemiyorum ne alabilirim diye. O yüzden evde hani bir şeyler yapabiliyorsam, fikirleriniz varsa alabilirim. Ve aynen. Bayağı bir yorgundum arkadaşlar. İyi değildik işte. Selen'im geceleri uyanıyordu. Çok huysuzdu. Tipime de hiç aldanmayın, dediğim gibi. Ölü gibiyim. Şimdi işte birazdan elimi yüzümü yıkayacağım. Saçımı bağlayacağım, edeceğim. Bir mutfağa girişmek istiyorum. Mutfağımı temizlemek istiyorum. Yavaş yavaş. Bir de balkonu temizleyeceğim arkadaşlar. Ve bitirmek istiyorum. Aynen böyle size bunları anlatmak istedim. Videoyu artık burada kapatıyorum. Videolar sık sık devam kesinlikle gelecek ama işte biraz bir kendimizi toparlamamız lazım. Şimdi mesela mutfağı falan temizleyeceğim. Onları çekerim ederim size. Öyle arkadaşlar. Aynen bir bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.